Ani naithok song duijon phai tonglaio. Bag kom bag. 50K oro. Lahar patalai di to. Mix khaijak, mix, mix. 50 taka no 50 taka khe dam khlai. Hi guys, lamsogo haini hai teisa ani kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe children park o kisa thagra. Mungsa mane ready wngya kho ta, mwkhang rok subai paiwi ri rok kisa kabai kho ta hinkhe. Tabuk sudu cream rok boni baki tongkho ta hinkhe. Oro jaga o children park o kaisa twma bo program de hwngo, twma bo wngwi tongo hinwi sao, ang bo asole siya hinkhe ani dol rok sao ta ano hinkhe norokno ang ready wngbai nongkhor phuru direct nugwi malainai hinkhe norok ani bwrwi naithok tino nuknai, nai tongnaidi ani video no joya sak. Aina bai thang palang bo ani aina. Ang dolok le phuru phailang phaiya kusiliya borokno. O, tabok koita baji kha tabok, 6:20 rok wngkha na, borokno ang 6:20 o khe ongkhorani kok sajak se ta. Tani khe borok keler se kisa. Tak teisa borok call khaimani paiya khon sao ta hwnkhe ano se. Pwd pailang hai songwi tong. Phul pahai hai sikiri. Lipstick rok. Bwswk phulya. Tak lip balm phul ma tongkha. Khwk si phatwi jakmung. Khwk si phatwi tong khe bani. Hinkhe ang norok bai direct bwkhanai rok khalbai khe nongkhor phuru malai sinai. Nongkhorjak tabok riksa naising tong. Riksa kala tabok khe thangwi tongo, nong riksa kamani ang phunuk maliya, pura nobar sip sip hai bwkhanai swbai ma tong sikani bwkhanai rajak no. Sobaila tabok hwnkhe ayang ani dolok phai tongo, borokno naising tongo. Ayang bo twmai swijak. Prothoma de ho, tu maliya Bengali rok ang bo. Ayang bo mondir de swijak mo. Ani dolok phaiya kho swkang kisa misa video khai tong tongmani, tang bo no naithok nai tong tongmani. Koili koili khe phunuk tongkha. Ani naithok song duijon phai tonglaio. Oro jaga o copyright kanai si hi mute doi marlaha si siya ka, ulo bisingo haphuru si gan dojak hi si hwnkhe oro jaga o toma mala rok jontro rok phalwi tongo. Khe ayang borokno ang ani yang kisa nahargra di hwnma se naharlaiya khumtiya, bo masa naharo. Mwnai tabuk hwnkhe ani dolni boni mwnai ta hwnkhe ang mwnai kwlaio. Ayang kurti nailaimani khe oro mathiya rok churi rok tongo, ayang sari naithok naithok. Pura oro kwbangma kok sajak si, oro gan roi tong khe ba mute roi marlaha kok. Bag kom bag. Wah. Naithok naithok pura joto. Kaham kaham dress bole. 50 taka khe oro crop top roi tong hi nailaimani ka, tei tong ha kotorma kotorma si, boro ani ojon kwswk kwrwi, hai phano kaisa najak se oro jaga o. Norokno last o phunuknai tabuk khe naui thang tonglaio, oro 50 taka jat pai thang tong hinwi salai tong teibo ta. Swbarok hai naisuk bai hamle lok lok khe thang tonglaio, tabuk hwnkhe baire o nongkhor sinai hi. Max o thangra. Max o thanglaina hwnwi wng tonglaio. Chini mwkhang nukya nukya siliya. Ani naithok duijon. Mwkhang kotorma. Oro jaga o Max omo off se wngnai na hi chongwi tongmani ta khe train se bahanai hi bo station bwskango hingwi thangmale lama cross khaini hi ta bo si omo khola sika o bwskango. Video rok kisa khainai chamani ta ang bo buino nugo khe ba oro ri nalai tong frock naithok langmani ungkulugo daring daring khe Max o hwnkhe. Besibak phai hwnkhe abo chwla rokni no besi naithokjago ang le. Omo naithok lang hi oro twma gan sing kamung lela me lela hi ang roi tong teibo ta oro jaga o. Omono tabuk khe ang nole naithok lang bo twma bahai kisa borok kisa photo nailaimani ani mwnai khumtiya bai. Photo. photo bolaini host video se khailai palamaya. Nongkhorlaisinai chwng tabok. Kholok di bo. Chwng tola o sobailai philangkha chwla tei waisa. Tamo. Kwtal ya amo sajagwi paikha. Mas nukjakliya. Tamno. Khuna chubai mani. Khun tola phailangkha khuna mang kobor kobor wngo. Tei keno kobor wngya. Sukun tola hani nailai tongo. Mote masa khe langsa kwrak di sini ukologo. Hapu. Mix khaijak, mix, mix. Room o thangwi tonglaha tabuk hinkhe chajaknai rok chawi nwngjaknai rok nungwi tabuk berama ma paini ka hinkhe oro berama pai tonglaio, berama 20 taka ni nao ang moso swngni morokma berama kaisa nalaha. Room o sokphaina tabuk hinkhe bwkhani sibari para ang omo kasli mela o omo khe namani. Bwswk wngthothok hai nainai da. 50 taka no 50 taka khe dam kwlai. Ang dol bai kainwi khe naman do, bo kaisa ang kaisa khe, khe borok. Bo naithok ha, ang no nukya, amsa ani dol naithok rok ma se ale ha kotorma rok ma se ma khe. Hwnkhe kok sate sate tabo mai mui sungra sra sra rest khai. Mai mui sungsinai, twma mui sungnai siya kho, tabuk berama bai moso pai phai ta. Hwnkhe bazar ni mane ayang children park digini thangwi phailaha ta, hwnkhe tabuk sra sra rest khai mai mui sungnai ang, hwnkhe naitongbaidi ani video no choya sak. Norokno ang kaisa manwi phunuknai Newme ni ta, ang Newme ni tak bai hinkhe duibar mane personal wngkha ta. Tani hinkhe Newme ni to morok maya de twma khe narwk maya khe tabuk norokno ang Newme ni kasli phunukgrana. Swkang naithokjak ha ang. First phuru mane narwk manliya do rang kwrwi ni khe cancel wngsi paiha. Cancel wngkha hinwi chongmani ta, bosi cancel wngkha hai khe si tei waisa order khai bwla bosi tini phainai hinwi call khaijak wngkha norokno phunukgra naitongwi do. Ang omo paper hinkhe mane sakani bukung hinkhe khibi rw rwkha. Nari. Ei, ulta pala sing basi bile. Haijak ta. Haijak khe, amo hinkhe heng side o khajaknai. Dress bwswk sing tongo. Dam kom se. Ang jotono tongjakliya. Dam kom se. Ang le naithokjak ta, tani hinkhe ang naithokjagwi nama se. Norok wngkha naithokjak bwlai kisa comment khai sabai di do. Tani hinkhe oro jaga to norok nukliya, hinkhe siyangnai ang thumbnail o roi rwnai do, mane omo dress kanjak khe ta. Naithokjak hinkhe comment khai sabai di kisa. Phatok bazar serwi tong tabuk khe phaimani phunukmaliya oro swkang bugroni bang tiyar khaijak. Hinkhe oro tomato rok moso rok ang rogwi se pailaha. Tabuk amono kisa gravy khai, gravy hang khe tabuk swkang bugra thai rok sina. Swkang boni bwtwi se kwlai thang pai bwlai kha tola o. Swkang bo kisa musu mwnalaha. Tani hinkhe miya aphuru ni, miya aphuru paimani se hinkhe ba khwna chanai hi tongmani kisa kisa mwnalaha hinkhe ba sungwi rw sinai hi. Bono tangwi sungwi tong, sungmani ta. Abo kisa kisa bahai wngwi si mwnao ta. Naidi hinkhe moi se pailaha mui. Phantok bazar. Borok kwrwi kha. 11:30 bajila hinkhe ba. Naidi yang. Tal bai khe nukjak tongla. Hinkhe tabuk mai chabai doro ang khe. Khira chawi tongo. Hinkhe tini ni video aswk nung sinai norok bai next vlog o malai phi sinai, hor kaham jotono.